What is up, everybody? Welcome back to my channel again. So today we have our Mirina Singnarpi. Hello. Netum Disama juidam, ne juidam nang lapen nang besi nangpajui pani po. Okay. Pajui pani pulo lapen ke neli ne methang setame photo shoot damji pu lasi. Cameraman le he. Not a man, a girl, camera woman. Person. Person. Okay, camera woman lo pini arni si ke. Usko khao pilao. Kroilo lake. Jata tangka extra pinang nila. So anyway, stay tuned. I am loving with the weather. I love the weather. Pirthe thak ke komat ason scooty bag bag ke he. I am, I am. Pirthe lo ne lo, pirthe. It's very comfortable. Ijon bag to, nungmi. To, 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 nungmi, nungmi, nungmi. Ah, finally. Lang aku be. Yes, Lani. Meghalaya, dino lagi Meghalaya, ho, thang pino. Hello, viewpoint. We are coming. Kami arlu thektheng ta, arke step step abi le. Abi ma direct arlu khang ning bian ma. Ah. Oh, thank you so much, Ruplet. Welcome, welcome. Iti thang ya jiding, pilo tenang ya le, dang ya pini ya la la. Atau nang le nang man mita le tabang no le non ta. Onte. Okay. So finally, we have arrived our Phinu Bagan and Kove Bagan. Reels nangchebonai lapen ke photo nang shoot aphan ke bang pame lo. Best place lo. Adim abang ke nangle chit le he. Netum non koson lo ha. Photo hai shoot po, lapen ke adim ta nangpaklang po. Arnisi ke laso lo ma chot kedam, pini abang ke lapu. Angsong an damte pi chepleng ma pu lahai kat lo jo. Angsong an langdam la. View mate adim koson ne langdam la. So today, my outfit is a dresses. Neke penang pidung ke inglong angsong ke ardu dun e. Hula abang ke le lap jo. Ne kadun un-e ke. Damdun mir po. Ong anang le chilo jo. Inglong. Same to same level. Lapen ke hula tovar ari didi do ma didi. Lapu sitame damil ha so tovar pen. Anke laso tovar cheplai ke. 5 mile hadi. Hala. Field dung he, field parchet 5 mile hadi so tovar lo cheplai po jo. It's very beautiful. Cloudy weather can seem depressing and gloomy. At the same time, there are people who take great delight in rainy and cloudy weather. Ke bai tomon ta avelo, thangta avelo, expectation thu ke langmepikji, domepik pu thangta kalilo. Lapen ne si camera girl ta kachivan kituli thu nang ke ne, laphan si. So embarrassing, so gaja. Laso thengpi he ne chinilo. Ne bang pacham ne. Chokpo. Okay, so laso spec ke netum aphan gift nangpi, pinu Marcy, lapu ke aneng le he. Pini akam vang olo jo. Thank you so much. It is from Lenskart. Langmepikpik lo de. Non dak pen abang ke chituli dor do. Hala pu 5 mile tovar pen chepla anat abang si damthupo. Avi nangpaklangpo hala pu anat pen ta. Ade laso waiting seat pen, waiting seat ne waiting shed ne pen lapu right side lo dam nangpo. Ke 5 mile lo cheplapo. Lapu anat ta view langmepikpik lo. Let me show you, let me show you. Laso inglong pen lapu nangkelang. Alang lo, alang lo. Pilo photo ma? Yes. Ti ai nang ne hansi nangpangchang dalo bo camera girl ta. Please pinang ne, camera person betul lo pulo. Cho noi paju noi, anke ha hem toi jui no, no without money. Hem kedampo, dak ke last spot lo netum non video shoot ji. And I saw something. No dating by Ordia. What Ordia? Order kali, Ordia. No dating ta ho de. Vanglonglelo ladak ke. For dating ke. Stand there. Go and stand. Yes. Nima isu se ma. Ki-ik tang sule na si. Lok plep lang ma. Video join ne na na tong karlu dam tap re ne. Sorry. Photos. Jo, jo. Twerk nangpaklang tha ladak. Dorlo, dorlo, dorlo. Pini arnisi thuke. Hem dampo non ne. Mane dorde lang ma. Ah, arnisi un-elo neke. Damnang da. Yeah, it's very hot, so. Damnangpo. Hold the camera. Okay, show them the road. Nok nang, nak nang, nuk ma hedi. Nok bosan te dinta tinta ba inglok pon-etlo ne. Duita kali ya, truck si mani ya. Chupon ne na. Ah, truck lo ponpo. सुनसान रास्ता। But love to ride. Ajo rang wet rang hai ti mata. Of course, no. No, no, no. No means no. Ajo ding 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 sujo dak ho. Oh. Dak lang do ma, ajo lang. Lang do mani therang thak bo dak ya. Oni lang kangsam do ma. Oh. Hem tu therang ni mati yo lang tha he. Oh. Ada ekta re no. What is it? Nonton no suntang ghor. Aeroplane pachan na la. Api chilang ni lo la. He, mayok ta abi do hem ta. School hem bon rai ne ki. To, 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 to. Ti, to, ti, nongve aphan ho ne hem theklong pupe be lo bo. Aki to ke na oke lo. Tovar abang ke lahenlo jo lang-ik pame no highway ke lelo. Eh, laso adim he. An bak ning nang ta. Oh yeah, now I know. La laso field lo ya. Rongbang Timung. Ye, tovar nangle chilo. Saint Anthony School along checking dokok. So, lata isi tovar lo nanglangdun non Saint Anthony's tangho Trans Resort pen lapulo dampo. Nangtum jongsi checking pholok pulote lapu pen dam melo de. Thanme ta better pulote de, gadi. La, oh, amen dui ma bok de. La Amazon office adung he. Amazon office adung. Clock tower anang meko. Amo josi manu sarpi jo karjap lok lok he. Ha? Non abang ke jo, nangkethon non lo, hem an ne bai nong chedam thupo. So how was the place? Adim ke langmepik, kopilo koson ma, kopilo bang atum a-photos along kethek non son thosi, son tholo ke langme ta. Hadak si ekdom hem chikim tan ma do ra di. Hem tap chikim dam ma hadak, e-ong aphan longle chohang chom ne. Oh. So anyway, thank you so much for watching. If you like this video, give it a thumbs up. Anyways, don't forget to like, comment, share, and subscribe. So see you in the next video.